Thank you.
þessu og velkominn þessarar kveðjustundar þar sem við kveðjum elsku Pálmar, þennan einstaka ljúfling sem í sínu ljúflindi og hófær snerti við okkur öllum. Það var einstaka maður. Mér langar í upphafi athafnarinnar, óvenjulegt, að lesa dagbókarbrot sem hann skrifaði. 15. október 1998. Ég reis úr rekkju klukkan því sem næst 6:45. Klæddist, boði mér höfuðið, burstaði tennur, gáði til veðurs, sótti morgunblaðið í póstkassann. Ég fékk mér morgun hressingu, rauðsneið með osti og kexköku, lýsi, drakk mjólkurlögn með, bjóðum rúmið okkar, leið í mokkan, 7:50 lögum við, ég og kona mín af stað til vinnu. Ég ók konu minni að Breiðagerði skóla, hélt þaðan að fótaskóla sem er minn vinnustaður, fékk mér kaffi frá þar. Í dag tók ég á móti 12 ára deild, 9 ára deild og síðast 8 ára börn. Kennslan gekk sæmilega að mínu manni. Hádegisliði varð ég til að skjótast í banka og borga á námi og til að snæða hádegisverð, kjötbólur með kartöflum. Ég myndi samstarfsmenn mína og ræddi við þá á léttum nótunum. Klukkan 16:00 ók ég á Barónsborg, barnaheimili og sótti þangað Júlíus Kjartan Fóstursson Björns sonar míns og tók síðan konu mína með úr Breiðagerðisskóla. Við Júlíus litlist nættum saman kvöldferð og ég ók honum síðan til heimilis hans í Mosarefa 5 í Grafarvogi. Kom aðeins við í smíðastofunni í Foldaskóla, setti bensín á bílinn. Það var gott veður í dag, kaldi morgunum, lognum meðanlegin, bjartviðri. Ég skrifa þetta klukkan 21:15 kvöldið. Ætlum mín er að lesa smávegis í færiskum þjóðsögum á eftir. Hildur kona mín er að horfa á sjónvarpið. Það er Fokkerflugvél að koma inn til lendingar rétt í þessu. Einu glimti ég. Kaffileitir æfði ég mig í að kveða Disney-rímur og skrifa þær upp og setja við þær viðjöndi nótur. Ég reikna með að fara í háttinn á 11. tíman og byrja áður þann sem öllur ræður að geyma mig og mína. Og varðbeita að blessa þennan heim og samferða sem ég og samferða mínir, menn mínir, lifum og hrærum stíl. Svo einstaklega falleg hugsun að varðveita og blessa þennan heim sem ég og samferðar mínir lifumst og hrærumst í. Hann var einstakur og við skulum þakka fyrir hann og þakka ykkur líka sem hann geti fylgst með gegnum streymi. Vil hvetja ykkur til þess að senda Hildi og börnunum rafrænar kveðjur og minningar brot. En við skulum hefði þessa stundu því að sitna okkur segja nafnir Guðs Föður, Sonar og Heilags Anda. Amen. Við ég bænar því sem kunni getur farið með, vertu nú yfir og allt kring með eilífri blessum þinni, sitji Guðs englar saman í kring, sænginni yfir minni. Amen. Thank you.
Þá les ég játningu postulans eins og hann skrifar hann til frumsafnaðins í Róm. Hver mun geta gert okkur vinskila við kærleika Krists? Ég þess fullviss að hvorki dauði né líf, englar né tignir, hvorki hinn yfirstandandi né hinn ókomna, hvorki kraftar, hæð né dýpt, né nokkuð annað skapað muni geta gert okkur viðskila við kærleika Guðs, sem birtist í Kristi Jesú, drottni vorum. Enginn af okkur lifir sjálfum sér og enginn deyr sjálfum sér. Ef við lifum, lifum við drottni og ef við deyjum, deyjum við drottni. Hvort sem við þess vegna lifum eða deyjum, þá erum við drottnins. Þannig hljóðan er heila á. Sjáum við góður ykkar og vexar við föður ykkar sem er á himni.
Þannig hljóður er heila Guðspjall og sælirum við ef við heilum Guðs orð og varðveitum það. Thank you.
senda kveðju frá Elsí og Runólfi frá Syðri Rauðalæk sem ekki áttu heimangeng en senda sína dýpstu þakkir fyrir góð viðkynni. Þegar ég var að spjalla við barnabarnans í gær þá var sinni svo gaman að heyra lýsingu hans á því hversu sögur skiptu Pálmann miklu máli. Þessu duglegur að vera að kenna þeim ævintýrin eftir H.C. Andersen og hvað þeir náðu að tengjast vel í gegnum þessar stóru sögur. Og við þurfum sögur. Íslendingar hafa stundum verið kallaðir sagnaþjóðin og það vitna Íslendingasögurnar. Biblían á íslensku sem var tíunda þjóðtungan til þess að fá Biblíuna þýnda, Guðsorðabækur og sagnahefð baðstofunnar og athyglin sem það vakti þegar vesturíslendingar fluttust yfir hafið og skáði sig úr með þeim sem þangað fóru vegna þess hversu margar bækur við kusum að hafa með í farangur. Og það þannig að við þurfum sögur. Sögur eru hluti af því hvernig við skiljum okkur sjálf, hvernig við komum með reiðu og skilning á líf okkar mitt í óreiðinni. Hverja stund í líf okkar erum við gegn sýrð af sögum, eins og þegar fyrir að sofa og byrjar undir meðvitundin að segja okkur sögur. Og við nú. Manneskjan er þannig víruð eða sköpuð til þess að þrá sögur og þessi þrá hefur heilt yfir reynstokkur vel. Sögur miðla bæði nautn og leiðbeiningum, sögur hjálpa okkur að bindast samfélögum og skilgreina menningum. Sögur getur líka miðla tilfinningum, hjálpa okkur að setja okkur í spor annarna og gera okkur kleift að takast á við kvíða og ótta. Pálmann hafði gaman af sögur, Íslendingasögunum, Jóðsögunum og Biblíusögunum. Og hann setti sig gegnum í spor þeirra sem framfæð eða þeirra sem fyrir var að fjalla til þetta sem gerir þegar við heyrum sögur og drögum lærdóm af. Og hinn kristna saga minnir okkur á og jólasagan ekki hvað síst að Guð fæddist sem barn. Var hluti af mannlegri tilfinningu og betti á og varð fyrir óréttlæti. Ég að kynnast og upplifa þjáningu. Guð er samhengð. Guð stendur með hinum fátæku, útskúfuð og fótum tróðinu er boðskaparsögunar. Guð átti ekki eignir, en færði fram lækningu. Guð rétti þjáningu. Guð er kærleikur. Og kærleikur er mestur. Jóla sagan í sín einföldustu mynd. En því að góðar sögur þær byrja alltaf á einhverjum orðum sem skipta máli og lokaorðum skipta líka miklu máli. Og uppáksvóðum jólasögunar eru óttastur ekki. Orðin sem að hirðarnir fengu og loka orðin eru síðustu orð Kristinn segja því ég með þér alla daga allt er venda við hannar. Og í þeirri vissu meilum við lifa að við erum ekki einu á ferð við þurfum ekki óttast við Guð er með okkur alla daga allt er venda við hannar. Þetta vissi Pálmar. Og Pálmar kannski kemur líka að jólasögunni að því leiti að hann var eins og engill. Við langar að enda hennan formála á ljóði sem heitir Englar Jólanna. Ég verð að segja ykkur frá englum Jólanna, þessum sem hvorki hafa vængi, né geta svifið lofti. Þeir eru margir. Ég veit einn sem mokaði snjóin á tröppunum hjá okkur eitt vetrarkvöldi og aðra sem kom svo óvænt með svo fallegt og einlægt bréf. Hún hafði glaðvært blik í augum sér. Einu sinni talaði ég við engil í síma og hugarástandi breyttist úr dimmum í dagsljós. Englar eru sendiboðar kærleikans og maður verður að trúa þeir séu til. Sérstaklega á jólum. Þessum orðum hef ég beint til ykkar að við komum hér saman og minnumst látins bróð.
1934 að brekkum í Holtahreppi í Rangárvallasýslu. Foreldrar hans voru Margrét Halldórsdóttir frá Sandhólaferju og Guðjón Þorsteinsson, trésmíðameistari frá Berustöðu. Pálmar var yngstur í hópi fimm systkina, en 15 árum eldri var Kristrún fædd 1919, en hún lést 2010. Þá Sigurður 10 árum eldri fæddi 24, en hann lést 1982. Næst Ingigerður Margrét, 7 árum eldri, fædd 1927, en hún lést nú fyrr á árum. Og 6 árum eldri var Bjarnhéðinn, fæddur 1928, en hann lést 2012. Guð geymi þau systkinin öll. Pálmar missti móður sína þegar hann var 5 ára gamall og 7 ára fór Pálmar í fóstur hjá ættingjum sínum á næsta bæ. Systkinunum Gunnari Runólfssyni og Valgerði Runólfsdóttur og dóttur hennar, Láru Pálsdóttur, að síðri Rauðalæk í Holtu. Pálmar er líka vistinn afar vel. Það var mikið hlýja á heimilinu, en aðstæður voru sannarlega allar aðrar en við þekkjum í dag. Fólk bjó þröngt og gisti Pálmar á sá Guðmundi vinnumanni á skörunni fyrir framan sveggjöndinu. Pálmar var alltaf til mjög trúar og söngmennskur og minnist Guðleifur Kristmundsson sem dvaldi í mörg sumur sem drengur að sýðri Rauðalæk hversu einlæglega trúaður Pálmar var. Þeir deildi plássi á skörunni og iðurlega áður en Pálmar fór að sofa, opnaði hann Biblíuna handahófskennt og las það sem fyrir auðvitað bar og samhengið í kring. Við kvöld mjaldirnar söng Pálmar hástöfu og kunni ógrinni af fjólugum, sálmum og vísum sem hann söng af hjartans innlifum og hafði á orði hversu afburða góður hljómburðurinn var í fjósinu. En samfélagið eða síðri Rauðalæk var ákaflega nýtt. Þar var vanafesta og húsræðendur fættir fyrir og kringum aldamótinn og því lá fyrir Pálmari að velvæða á nútímavæða búskapinn. Lára kunni sitja á orgel og urðu jafnan fyrir valinu einhverja perlur úr íslensku söngvarsafni sem Sigfús Einarsson og Halldór Jónasson tóku saman og fengu nafnin íslensku fjárhjörðu vegna fallegra kápumyndar af sauðfé í íslensku náttúru og voru afar vinsæl og söngleskum heimilum landsins. Lára lagaði góðan mat, bakaði flatbrauð og rúmbrauð og eitthvað sætt með kaffi. Meginstóð mataræðisins var vitanlega lambakjötið og allur innmatur og nýttur og vel súsaður. Einnig var á boðstólnum saltfiskur og sinungur og ráni við bæinu eða á veiði vötnum. Pálmar var eins og smiðurinn farast afskaplega handlægir og vandvirkur og saman steiktu þeir flögur og fjós. Pálmar lauk landsprófi frá Skógaskóla og fór svo í Menntaskólann á Laugarvatni. Þá kom hann aftur heim á Rauðalæk og sá búið sér í lagi á veturna en fór einnig 10 sumur í brúarvinnu hjá Vegagerðinni. Vinur hans þaðan minnist þess að þeir deildu saman tjaldi og aðrir öfunduðu vinina þessu gæða blóði og félaga sem hann deildi tjaldi með. Þegar menn fóru að lyfta sér upp um helgar og koma aftur í tjaldi eftir dansleik, hafði Pálmar tjaldið upphýtað eins og besta móðis og hugsaði vel um félagis. Sú hefð skapaðist í vinnuflóknum að þegar að búið var að byggja brú eða einhvern áfanga hennar, að Pálmar söng eða tónaði lag undir brúni til að kanna hlúndur. Árið 1967 gerðu Gunnar og Lára frá, tímarnir voru að breytast, virkjarnir að rísa og vinnumönnunum buðust nýtækifæri, búskapur var að verða torsóknari. Pálmar flutti þá til Reykjavíkur og leti draum sinn rætast. Vel minnu um hvatningu föðursins sem frá yngri árum hafði hvatnað til að nota tækifæri að mennta sig þegar tækifæri byggðist. 33 ára hóf að nám við kennaraskólan og lauk almennu námi þar og bætti svo við sér 2 árum í handverks- og smíðagjenslu. Samhliða náminu lagði hann orgelleik undir leiðsögn Róberts Abrahams Óttarssona sem flutst hafði til Íslands í seinni heimsbyrjöldinni og tekið upp íslenskt eftirna og var um tíma allt í öllu í tónlistarstarfi höfuðstæðins, skólastjóri tónlistarskólans, tónlistarstjóri ríkisútvarpsins og dómorganistinni. Á námsárunum steig Pálmar stærsta gæfusporið í sínu lífi. Þegar fjöldu hans og samnemenda á kennaraskólanum Hildar Björnsdóttur óðaðist bál í dag.
Þau Hildur fundu strax sterkan samhljóm og stigu lífsdansinn saman í rúmlega hálfa öld. Alltaf til dauðinn skildi að. Hildur átti í 3 ára stúlku, Bríeti Flýtursdóttur, þegar leiði þeirra Pálmar sláðu saman og reyndist Pálmar henni afar vel frá fyrstu kynnum og var hennar uppeldis far. Eftir að Pálmar útskrifaðist var hann boðið að verða skólastjóri við Skeiðaskóla í Árnessýslu haustu 1972. Þar hófu þau Hildur sitt búskap í Brautarholti og kenndu þar í 15 ár. Fjölskyldan stækkaði fljótt, því 2 árum síðar hafði 2 drengir bæst í hópinn. Ættbogi Pálmars og Hildar er eftirfarandi. Elst Bríet Friðbjörnsdóttir, fædd 68, sambýlismaður Kristján Durlaugsson, sonur þeirra er Kári Björn. Björn Bríetar frá fyrra sambandi eru Ólafur Dan Snorrason, kvæntur Níóni Berend Bentsen, við þau 3 börn og Sæti Snorradóttir, samfélagsmaður hennar er Ryan Matthews, við þau 2 börn. Annar Björn Ingvar Pálmarsson, fæddur 1973, samfélagskona Rósa Hrönn Sigurðardóttir og eiga þau synina Hulda Rafn og Björn Ími. Yngstur er svo Guðjón Þorsteinn Pálmarsson, fæddur 1974, ein kona hans er Halldóra Marín Pétursdóttir og eiga þau soninn Klepp. Sonur Halldóru frá fyrra sambandi er Stígur Fáttarsson. Þau Hildur voru ólíkum sögum, en mynduðu afskaplega góða heild og voru þau miklir vinir og samkallaði sáru félagar. Hildur trúði mér reyndar fyrir því að hann hefði 2 sinnum reist henni. En það er mjög gott að vera í hjónabandi þar sem að hann kynst 25 ára fresti. En þau voru miklir vinir og mynduðu afskaplega góða heild og voru samkallaði sáru félagar. Börnin minnast uppvaxtar áraðna í Brautarholti með þakklæti og blíð í auga. Það var engin dagvistun og lífi í skólanum var lífið þeirra. Þau komu með í kennslustundir, horfðu á pappa dunda í smíðastofunni sem var í bílskúrnum og tóku þátt í skólanum sem þá var tvísetinn bæði fyrir og eftir hátíð. Umhverfið var næfingilega langt og nógum að vera. Pálmar treysti þeim vel og kenndi þeim ungum að setjast undir stýri. Minningar að sitja í bílstjórasætinu og horfa út bílrúðina í gegnum efri hluta stýrisins á Þjórsárafleggjanum lifa sterk. Það er líka því saga að þetta venni keyrði sjálfur í 10 ára afmæli. En hann var 10 ára enn. Þegar fjölskyldan ók landi var Pálmar duglegur að segja þeim frá landinu, örnefnum, fuglategundum og sögum sem tengdust staðháttum, en mest var þó sungið. Útileg að lifa jafnvægt í minningunni á bláu björnunni með gula tjaldið og Hildur að steikja eitthvað gott á pönnunum upprýmustu. Tjaldar var með hans í ævintýralegu umhverfi hjá Gljúfrabúa og fjallgöngur farnar á stóra tímann og fleiri fjöld. Þetta var dýrðar tími. Pálmar vann alltaf vandvirkni og hljóp ekki að neinu. Hann skildi vanda sem vel ætti að standa. Hann var harðduglegur og yfir en leiði sér líka að njóta hvíldar að lokinni góðri fyrir. Nú fáum okkur dugnar að sopa, sagði hann svo gjarnan þegar sopa raunir. Elst það barnabarni sé þetta fyrir sér ljóðlífandi minningu þegar Pálmar vildi veluna sér vel. Það fyndi alltaf kex með kaffinu og ef hann vildi gera óvenju vel við sig, dró hann fram matskeið, kúf fyndi hann á púðursykli og stakk svo upp í sig og skolaði niður með síðasta kaffisöfnum. Reykjandi minnast þess. Þegar hann lauk stundum kennslustundum og því að róa alla niður síðustu mínútuna í kennslustundinni og þá sagði hann, nú skulum við hlusta á þögnina. Þeir skildu ekkert í þessu þá og orku líkbass, hjörtun skildu ekkert hvað hann var að fara, en núna er minningin dýrmætt. Pálmar hafði innbyggða nú við. Hann var ekki mikið að láta hafa fyrir sig, hvíldi vel í sjálfum sér og kerfinni. Hann var ekki þurftafrekur. Sögur og safnalistinn var honum dýrmætt nöll. Einhverju sinni voru drengirnir að fara í Bláfjöll og skýði og Pálmar þeim upp eftir morguninn á rauðu lötunni. Umsamið var að hann myndi sækja á aftur lók dags. Þegar þeir komu aftur að lötunni, sáu þeir að henni hefði aldrei verið ekki á brott. Heldur hafði Pálmar dregið fram Njálu og lesið henni allan daginn, meðan drengirnir fengu útrás í skýðafrekur. Báðir ætliðir allsærið með að hafa notið náttúrnar umhverfisins með ólíkum hætti. Drengirnir búa vel af þeim handtökum sem að Pálmar miðlæði þeim og lífur ekki
fram í hugskotum þeirra. Pálmar var engar vandvirkur. Hann vandvirkur og handgerði ýmsa muni. Að miklu þorgæði og vandvirkni sem ættingir og vinir búa enn að munir sem eru hrein lista smíð. Pálmar var góður afi og eiga barnabörnum góðar minningar um einstakar afa sem alltaf gaf sér tíma til að spila á spil. Fyrst kenndan er með einföld spil og fikraði sér svo upp stígan, byrjaði þannig á lukumittissu, yfir í veiðimann, næst marjar og loks lombir. Pálmar hafði allan heimsins tíma og þorinn með í spilamennskunni og sóttist eftir því að spila við mig. Hann miðlaði þeim að sögurnu sem hann kunni og þótti vænt Hann kenndi þeim bænir, las ræmingir í hálsi Andersen og eldfærin og hans klaufa, íslenska þjóðsögur og sæmin fróða, djarnan og myrkra og fleiri til. Aldrei sáði hann leið. Hann lét þó ekki vaða yfir sig, en hans leið var að leiðbinna og ef hann minnstingar eitthvað, þá lét hann augabrýtna síga aðeins og það var nóg til þess að þau áttu við sig. Pálmar hafði einstakt jafnaðan gefið og gerði aldrei neitt með offorsi, hann hélt upp í góðum aga með því að leiðbeina og treysta fólki. Hann átti þannig hugmyndina að einhvernur orðum fóldaskóla hvað hann kenndi eftir að þau hjónum snýru í bæinn. En einhvernur orðin eru siðprýði, menntur, sálarheim. Og það óhætt að segja að Pálmar tilhengjaði sér þessi orð í öllu sínu lífi. Það verður ekki sagt Pálmar að hann hafi verið nýjungagjarn. Hann var vanafastur, borðaði til dæmis ekki grænmeti eða ávexti ef utan eru skilið kartöflur, grænar baunir og rauðkál. Pálmar ferðaðist nokkrum sinnum erlendis. Þau Hildur voru duglega að fara oft tvö saman til Kaupmannahafnar og þræddi þar meðan hann sögustóður Íslendinga og hefðu gaman hann. Ógleymanlega ferð fóru þau með tengdafjölskyldu sinni til Danmerkur, en einnig fóra nokkrar ferðir með Grafarvogskirkju kórnum erlendis og hafði reglulega gaman hann. Sönglistinn og kórastarf var honum mikið hjartans mál og söngkæm í kórum, kirkjukórum og karlakórum svo áratugum skipti. Nú síðast í haust fór hann á æfingu með góðum vinum og kórfélögum. Pálmar var mikill grúskari í sér. Hann lagði mikla vinnu í það að koma íslensku fjárljóðunum aftur út, en þau hefðu þá verið ófáanlegum áratugum skeið. Hann lagði mikla vinnu í þetta ástríðu verkefni sem endaði með því að íslensku fjárljóðin komu aftur út 103 árum eftir að þeir voru gefin fyrst út á Íslandi. En hann skráði einnig dráttarhuga sögu byggðarinnar í kringum síðri veðali, símhringingar tónanna sem hver bær átti, mjólkurbrúsanóperinn sem hildu hverju bær og þau orgel og sögu þeirra sem í sveitinni voru. Pálmar hafði gaman af því sem fyrir segir að kveða á sagnalistinni og hann var hagliftur sjálfur, samt í gegnum vísur við tímamól, fjölskyldur mennina. Sem dæmi má nefna á 4 ára afmæli fyrsta barnabarnsins hvað hann vísu Eina stund ég ávarp mann, óðar snilli gæddur, er í heiminn ólitan okkur reyndist fæddur. Síðasta vísan hans var svo fertugs afmæli Halldóru tengdadóttur hans og í haust heimilið á hátíðu reisa, hugsa sér þar allan vanda leysa, Hamingjan í húsi þeirra búi og hagir gaf á besta vegin snúi. Pálmar voru líka oft falleg orð, en Ragnar Ingi Aðalsteinsson orti eftirfarandi Pálmar árið 1997. Einstæður, engum líkur, af bar, Pálmar. Reyndist á andans bauðin, óspar, Pálmar. Laungum til aðstoðar öðrum, eldsnar, Pálmar. Oft á erfiðum gátum, á svar, Pálmar. Virðing allra á elsku, uppskar, Pálmar. Og svo skrifa hann rók með kveðjum og þökk fyrir bendigrippi, Ragnar Ingi Aðalsteinsson. En lýsingarorðin sem ástminnir segja lýsa Pálmari best eru ró, Líja, stöðuleiki, umhyggja, gæska, góðmennska, jafnlyndi.
heimtur. Góður námsmannur, sérlega vandvirkur, kastar aldrei til henda. Ljúfur og góður kennari, því krökkur leið vel í návist hans og hann sagði aldrei neitt í skipunar tóni. Hann bara heiðarlegur, skemmtilegur og gegnum heim. Leða sér í músík, sálfum, sönglögum og hafði einstaklega gaman af sönglistinni, það ekki hægt að hugsa sér traustari og tryggari við. Hann bara eins og bestu sem ég hef kynst á æfinginni. Alveg einstakur maður og það var mín gæfa að sitja við fótspor hans, hann var gæða maður innan deili. Þetta eru sannlega fallega eftirmæli, en Pálmar kvaddi þennan heim á Landspítalanum í Fossvogi þann 5. desember síðastliðinn. Pálmar Guðjónsson, far þú í friði, friður Guðs til blessi, hafði þökk fyrir allt og allt. Stýr mínu fari heilu heim, í höfn á friðarlandi, þar mig í þinni gæslu geim, ó Guð minn allsvaldandi. Amen. Thank you.
blessaðu minningarnar sem þessi stund er helguð og láttu þær bera þér vitni okkur til blessunar alla daga. Við þökkum þér fyrir og gafst okkur Pálmar Guðjónsson. Við þökkum þér fyrir fasi hans ljúfa og allt það sem hann gaf okkur. Við ferum þér Pálmar og framtíð okkar allra veit honum til eiginlega frið og fögnuð í dýrnda þér fyrir Jesú Krist drottinn vor. Amen. Segjum við saman bænina sem að Pálmar lærði okkur. Faðir vor, nú sem ert á himnum, helgist þitt nafn, þið komið þitt ríki, verði þinn vilji svo jörðu sem á himnum. Gef oss í dag vor daglegt brauð og fyrirgef oss vorar skuldir, svo sem vér og fyrirgefum vorum skuldunum. Ei leið oss í freistni, heldur frelsa oss frá illu, því að þitt er ríkið, mátturinn og dýrðinn, að eilífu. Thank you.
einhver sem auðvelt með að rísa á sætum undir moldunni. Lofaðar sé Guð og faðir drottins vors Jesú Krists sem eftir mikilli miskunn sinni hefur endurfætt okkur til lifandi vonar fyrir upprisu Jesú Krists frá dauðum. Jesús sagði, ég upprisan og lífið. Sá sem trúir á mig mun lifa þótt hann deyi. Af jörðu ertu komin. Af jörðu skalt þú aftur verða. Af jörðu skalt þú aftur upp rísa. Drottinn minn gefi dánum ró, en hinum líf er lifa. John Grant lék þetta lag
þegar þeir giftu sig loksins eftir 50 ára trúlofun núna fyrir á árið. En drottinn blessi þig og varðveiti þig. Drottinn láti sína ásjónu lýsa yfir þig og sér þig náðugur. Drottinn upplyfti sína augliti yfir þig og gefi þér sinn frið.